Kweziphambili ngokuhlwanje zidala umonakalo izikhukhula kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Ngezwa ngijabule kabi isikhathi eside kangaka umuntu ungasebenzi ngugogo wabantwana ngumama abantwana bayi4. Kuza kuxhamla ulutsha olubalelwa kwi-6,000 kwiphulo lemisebenzi yokucoca karhulumente neliphehlelelwe yiNkulubaphathiswa yase-Gauteng. They rose to the occasion on today. They shine through into the... Kwezemidlalo Iphulo City zintshatsheli ze-Motsepe Foundation Championship kwaye ibuyela kwi-DStv Premiership kule sizini ezayo. Kwedanima wethu sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo ndihamba noxa wam uphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Zidala umonakalo izikhukhula kumasipala ombaxa iNelson Mandela Bay kungoku nje amaqela eenkonzo zohlangulo abile soma ezama ukufudusa abantu abachaphazelekileyo. Zidale umonakalo imvula izimandla ezithwaxa imimandla yomasipala ombaxa iNelson Mandela Bay. Zilokishi eziliqela ezichaphazelekileyo kwesi siyeleko. Abantu abaninzi bashiyeke bengodinga indawo ngenxa yezikhukhula, ngelixa ezinye indlela kunyanzeleke ukuba zivalwe ukunqanda unongekehli. But as like safety and security and as disaster, our like relief packages are in place, you know, and we really hope everything of the best for those who are living in shacks, you know, and who have been disadvantaged by this rain. Kambe ke lo masipala ukwathembise ngokufudusa abantu abasecicini lokukhukhuliseka nakubeni kudizwe ukuba uninzi lwabo luyala ukufuduswa ngelithi luza kulahlekelwa zimpahla xa bethe bashiya izindlu zabo. We will continue to be on the ground and we will see wherever we can assist our people of this metro. Ukanti abenkonzo zohlangulo baphosa igada kwiindawo ezidinga uncedo. Kusoleke abantu abasibhozo kwingozi ehlasimlisa umzimba esibangweni cebokuhle eMthatha eMpuma Koloni. Ngabantu abasixhenxe abasoleke kwindawo yexhwayela ngelixa wesibhozo esoleke esibhedlele eMthatha. Ingxelo zithi zizithuthi zohlobo leteksi ezingquzulene okwenkunzi zegusha esibangweni ngaphandle nje kancinci kwidolophu yaseMthatha. Kusoleka ngoko nangoko abantu abasixhenxe. Abathathu baye baleqiswa buphuthuphuthu esibhedlele nalapho owesibhozo ethe wachazwa njengoswelekileyo esemgubasini wesibhedlele. Ababini basekwimeko exhomisa amehlo esibhedlele. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndunguZola Sholwana. Abahlali basestandartini eMpumalanga kulindeleke ukuba bangene ezitalatweni ngomso bebonisa ukungaxoli kwabo lunikezelo lweenkonzo ngomasipala iLekwa. Phakathi kwemiba etshisibunzi kungabikho kwamanzi okusela acocekileyo, imingxunya ezindleleni nokuthatha isigqibo sokufakela i-smart meters ngaphandle kokufaka nemilomo nabahlali. Abahlali bakhala ngokungabi namanzi acocekileyo okusela. Umasipala uthumele itanki lamanzi njengesisombululo sethutyana. Bathi bazothumela amanzi ngamalori. And la malori nawafika la afika ngokuthanda kwawo aletha amanzi angcolile. Ubani ongaphuza amanzi anje? Phuza amanzi anje nawafikile la malori akhethe indawo. We will march for the mayor because he has failed us as a community dismally so. Why I'm saying that we here in Ward 1 we've got a school but Ihlobisa Primary School. That's the only school ephuma 10 o'clock here in the location. Reason being is the lack of water. Ukanti usodolophu akavumanga kuphefumla esithi uya kuphawula ngalomba ngomso emva koqhankqalazo. Kulubaphathiswa yephondo laseGauteng umnumzana Phanyaza Lesofi ndawonye nomphathiswa ophuhliso loluntu kweliphondo Nkosikazi Mbali Hlophe baphehlelele inkqubo yokucoca i-Cleaning and Greening Public Works Program kwibala laseDobsonville eSoweto. Le indlela yokugcina eliphondo licocekile. Namhlanje inkulubaphathiswa kwiphondo laseGauteng umnumzana uPhanyaza Lesofi ndawonye nomphathiswa ophuhliso loluntu kweliphondo Nkosikazi Mbali Hlophe baphehlelele inkqubo yokugcina iphondo licocekile
ngelixa le ikwayindlela yokuqala amathuba engqesho. We are launching a very ambitious program to go and clean our townships, informal settlements and hostels. When we tabled our State of the Province address, we said our townships, informal settlements and hostels will be different. Umphathiswa ohlophe uthe le nkqubo ayizukukhetha phela emasini. Ukwathe baqale ukuyibhengeza ekuqaleni kulo nyaka yaye yafumana impendulo encomekayo eluntwini oluzimisele ukuba inxalenye yayo. And this is what it is. It just shows that anybody can clean and anybody can green. We're going to train them. We're going to make sure that they have an appreciation of the opportunities that are there and the things that they can be able to do to move waste and get it into recycling and so forth. Abaxhamli kulo nkqubo balonwabele lithuba batsho bencoma urhulumente ngenyathelo lokulwa lentswela-ngqesho. Ngijabule kabi isikhathi eside kangaka umuntu ungasebenzi ngugogo wabantwana ngumama abantwana abayi-4 abafana naba abasebenzi. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana eRhawutini. Bakhala ngeemeko ezimaxongo abaphila phantsi kwazo abahlali kwindawo yogobityholo iNkandla Cebokuhle Monti eMpuma Koloni batsho betyholo ceba ngokubalahla kwesinomhlwa emva kokugaya ivoti. Aba bahlali bangena ngetshova kulo mhlaba waseNkandla ngase-Amalinde ngaphandle kwaseMonti ngo-2013. Izindlu zangasese zikwimeko engaginyisi mathe neentambo zombane ziyalengalenga, nto leyo ebeka ubomi babo esichengeni. Ngoku batyhola ooceba abenza ngathi beza neqwili, emva koko baphele emehlweni bashiyeke ezintliziyweni. Kansile lowo ebekhanvasa mos-10 waphatha ngo-2016 for a local government, unikwe 5-year mos kansile. After that besiphantsi ko-Ward 9 okokuqala ngexesha khanvasayo. Emveni kokuba ezibonile into yoba ngoku uyifumene le nto beyifuna wasityeshela akasihoya. Sikhe sahlala sasokola, sabi namanzi, asabi nathoyilethi, but amanzi siwakha koo-2 rooms. Nakhona koo-2 rooms ke siwabhataliswa ngamanye amaxesha. Umasipala iBuffalo City egxeka into yokuzithathela umhlaba ngendlovayingeni, kodwa wathi bazawuyiqwalasela imeko yaseNkandla. Ngabantu bethu abaya asoze sibalahlele ngaphandle. Yiyo nto sineenkqubo esinazo nje, umzekelo inkqubo zokubana sifakele umbane ngendlela noko engathi safe. Nangona abahlali baseNkandla bangena ngetshova kulo mhlaba, kodwa bathi bazawuthi gqolo ukuquqa kumasipala iBuffalo City kuba kaloku bavota, ngoko ke banelungelo kwiinkonzo ezisulungekileyo. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eNkandla Cebokuhle eMonti eMpuma Koloni. Kwalapha kulovimba umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa wamkela amalungu amatsha aphuma kwi-DA KwaZulu-Natal namhlanje kodwa masiqale evenkileni. Siyabhotisa kwakhona kwinqaku lokuqala sithe Zidale umonakalo izikhukhula kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay kungoku nje amaqela enkonzo zohlangulo abile soma izama ukufudusa abantu abachaphazelekileyo. Inkundla yezibheno iza kuphulaphula ingxoxo mpikiswano malunga nomba wokusetyenziswa kobuxhaka-xhaka banamhlanje ii-laptops ngamabanjwa aqhubela phambili nezifundo, okukuze emveni kokuba kufunyaniswe ukuba ibanjwa uThabo Bester wayesebenzisa i-laptop entolongweni ngaphambi kokuqhwesha kwakhe. Inkundla ephakamileyo yezibheno iza kuphulaphula ingxoxo mpikiswano malunga nomba wokusetyenziswa kobuxhaka-xhaka banamhlanje ii-laptops ngamabanjwa. Ngaphambili ijaji zagweba ngelithi umthetho onqanda ukusetyenziswa kwekhompyutha unocalucalulo. Ngelixa isebe lezoluleko licengana nenkundla ukuba amabanjwa angavunyelwa ukusebenzisa ii-laptops eziseleni, ngelithi oko kubeka emngciphekweni ukhuseleko. Esi sikhalo sivakele emva kokuba ibanjwa elinguThabo Bester lalisebenzisa i-laptop entolongweni kwizenzo ezibonwe njengezigwenxa ngaphambili kokuba liqhweshe. Inmates wanted to continue doing their schoolwork in their cells, and we were against that because of the risk that we identified. And when we denied inmates having laptops in their cells, one inmate then took us to court, and we lost that case.
And in that judgment, it said we must allow inmates to have laptops in their cells for as long as they can produce a proof of registration with an institution of higher learning. Amagqwetha acebisa ukuba omabini amasebe abandakanyekayo ekupasiseni lo mthetho anike ingqalelo kwezokhuseleko ze afumane indlela yokubheka phambili ngalomba. When you look at the Thabo Bester issue, we can see already he was not doing anything that toes the line of that objective. So this is a very serious concern, and it becomes a matter of policy how to address it going forward. So it's we'll hear what the Supreme Court of Appeal approaches it. Ukanti useza kubekwa umhla wesibheno sesebe lezoluleko. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, Dunguzola Sholwana, eGauteng. Masive ke ukuba zithini izimvo zenu ngomxholo wethu namhlanje. Hayi, zona i-laptop mazingayeki usetyenziswa. Abanye abantu abaphanga phakathi ziyabanceda ezi laptop ukutshintsha ubomi babo xa sele bephuma. Ii-laptops ezi ne-Wi-Fi mazingavunyelwa etrongweni ngoba kaloku aba bantu abakwazi uba baphile ubomi ngokungathi bangaphandle. Zivunyelwa kanjani? Mna ndicinga into yobana mazingavunyelwa. Ndiyavuma lilungelo lamabanjwa ngokomthetho waseMzantsi into yoba amabanjwa makafunde, kodwa bayawube benze impazamo enkulu into yoba banike uBester ilaptop neefowuni natyholwa nabo. Ewe, kona ukusetyenziswa kwe-laptop entolongweni kubeka ukhuseleko emngciphekweni. KuFacebook umthuthuzeli MTZ Kaboy uthi mna ndithi mazisetyenziswe ii-laptops kodwa zibe phantsi kweliso elibukhali phambili kokuba umntu aloge out kujongwe yintoni enye ebeyenza ingeyiyo into edibene nomsebenzi wesikolo noko bangafeli izono zikaBester. Lazo Lataka yena uthi msasazi wam abangazinikwa kwaphela ingxaki amabanjwa awathembakanga uThabo Bester sesibonisile nabanye abaninzi. Khaya Mafukwana uthi balethi msasazi kuba ngabo abajika ijele bayenza isikolo loo nto bayithethayo andiyiboni senzeka ngale ndlela bafuna ngayo kuba indlela yokufunda kule minyaka ixhomekeke kwezi laptops bathi ziyingozi lilungelo labo njengoba kubekwa amalungelo phambili kweli lizwe xa kufuneka kumoshiwe. Umpotane Dube uthi azingangeni i-laptop entolongweni ziququzela ubugebengu ngaphandle kwakuvele kuliphutha ukuthi uBester abe ne-laptop ngaphakathi. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo ye-WhatsApp nengu-071 670 2548. Mongameli Cyril Ramaphosa wamkele amalungu amatsha aphuma kwi-DA KwaZulu-Natal namhlanje. Eqhwabela izandla lamalungu umongameli uthe i-ANC likhaya lawo okaRamaphosa namalungu e-ANC bakutyelelo lokugaya inkxaso KwaZulu-Natal phambi konyulo likazwelonke kunyaka ozayo. Angaphezulu kwekhulu amalungu amkelwe ngumongameli Cyril Ramaphosa azibandakanye ne-ANC ephuma kwi-DA. Let us give them a big round of applause. I stand to welcome you home. The ANC is your home. Ezingomba isifuba ngobunkokheli be-ANC, umongameli Ramaphosa uthe kulalwa zibomvu ngabantu abali-18 lezigidi bengenzanga nowentwala. If you take the 10 million people that now receive the social relief grant that we introduced during COVID, you add another 10 million people, so it means 28 million people are looked after by the ANC-led government. Ngethuba zihamba kweliphondo ezinkokheli zilunywe indlebe ngengxaki ezombethe umasipala umsunduzi. Where there are potholes must be closed. There's no doubt about it. We need to get reports which we are getting about financial viability of these municipalities. Umhlalutyi wezopolitiko unjingalwazi Bheki Mngomezulu uthi i-ANC ingazityela itheko kunyulo xa inokunikezela ngenkonzo eluntwini.
all it needs to do is just to provide services to the people. That's the only thing. You can talk about anything because bribery does not arise. You don't need bribery to win a position. Umongameli Ramaphosa uqhube wathi i-ANC ivule amathuba engqesho ayi-8 million kwaqeshwa 16 lezigidi zabantu ukususela ngo-1994 ukuzawuthi ga ngoku. Uninzi lwamanina luthi kuninzi okunokwenziwa ngurhulumente ukwenza lula impilo zoomama nabo bakhulisa abantwana. Njengoko namhlanje kuphawulwa usuku loomama, kodwa uninzi lwamanina olu suku lusisikhumbuzo bobunzima abaphila phantsi kwabo. Iziko itserhofatso rona welfare yindawo yokhuseleko kuninzi lwamanina nabantwana. Nanjengokuba uMzantsi Afrika ubhiyozela usuku loomama nje namhlanje, kodwa uninzi lwabo badlala le ndima yobumama batsala nzima. We're having problem with the social development in Kempton Park that doesn't want to offer us services that we want or service that's supposed to be rendered to us. Now I must change the house into a shelter for the department to fund us. I'm busy with the rezoning now. Then after that I must move out with my children to where I don't know, but only God knows. The only thing that is happening here is to give these people love, care and empowerment. Uninzi lomama babalekela kweli ziko lufika lunxunguphele. When it comes to the police, they are of no help at all. I think they should start taking people's cases seriously. We need empowerment, we need job opportunities, we just need psychological help. Nangona umninzi umgama osowugangathiwe nje ukukhusela amalungelo abasetyhini, kodwa amatshantliziyo amalungelo oluntu athi urhulumente kufuneka anyuse ikawusi ekuqinisekiseni ukhuseleko lwamanina nangakumbi. Emva kwevenkile siyabuya nezemidlalo. Iphulo City zintshatsheli ze-Motsepe Foundation Championship kwayibuyela kwi-DStv Premiership kule sizini ezayo. I-Rise and Shine njengoko lisaziwa eliqela laseLimpopo ipulele amasaka ePretoria Kaileys ngamanqaku 4-0 kumdlalo ubanjelwe kwibala e-Old Peter Mokaba Stadium eLimpopo ngalemva kwemini. Inhliziyo zidadonqiyoyo bonwabe ngathi bavutyiselwe emnqazini abalandeli, abadlali, abaqeqeshi nabaphathi beqela lePolokwane City. I-Rise and Shine nanjengoko isaziwa iPolokwane City zintshatsheli ze-Motsepe Foundation Championship zesizini ka-2022-2023 kwaye iza kudlala kwi-DStv Premiership kwisizini ezayo emva kosuku olunzima nobeluxakekile lokugqibela kwi-Motsepe Foundation Championship. Ebemathathu amaqela ebesethubeni lokuzibekela indawo kwi-DStv Premiership phambi kokuba iqale lemidlalo yokugqibela namhlanje, kwaye iPolokwane City ibikwindawo yesithathu kwilog. I-Cape Town Spurs ne-Casrick Stars azikwazanga ukuyiphumelela imidlalo yazo, ze iPolokwane City yancothuka ukusuka kwindawo yesithathu yayokuthi ngcu kwindawo yokuqala emva kokubethela oogqirha nezitaka iPretoria Kaileys ngamanqaku 4-0. Ukanti i-Cape Town Spurs kwakunye ne-Casrick Stars ziza kunquzulana kwimidlalo ye-playoffs neqela eliza kugqiba kwindawo ye-15 kwilog ye-DStv Premiership. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengqangile nemozulu. Kakhulu kuwe qwathikazi apha ezindabeni ndiyabulisa kuwe Mzonsundu ekhaya ndikwamkele kaloku apha edeskeni yemozulu. Khabalabeni kuthabile uMamthembu wakwaMakhaphela, nantsi imozulu. Sivula ngokujonga phaya eMount Empuma Koloni lishumi nje linesibhozo labathonsi emvula namhlanje ngomsekuseni kuyatsho phaya ngorhatya khona ke mbukele senjalo lo meko phaya eGqeberha ngaye futhi la 18 degrees wamafu nje angephi ngokuhamba kosuku. Hlabalam ngabajonge phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi amabini kuphela ezulu elimandi licwengile nje kusukela kwasekuseni kwakhona ngomso kanti lo meko ibebufana futhi eSasolburg ngo-21 degrees naye ekhatshwa nje ngamathontsana emvula.
nantso ke imeko phaya eRhawutini eJohannesburg ngeshumi nje nesithandathu leentshizane zemvula imini yonke ngomso kanti kube njalo naphaya eVereeniging ngo-21 degrees wamathontsi emvula. Hlabela mgama jonge phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngeshumi nje nesibhozo lezikhukhula zemvula kakhulu ngorhatya labo ngomso kanti loo meko ibe njalo futhi sothusa eMgungundlovu ngeshumi elinesine lamathontsi emvula asibekele kakhulu imini yonke. Nantso ke imeko phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi mabini ekhatshwa sisine amathontsi anjangephi phaya ekuseni ngomso kanti kusenjalo naphaya ePolokwane ngeshumi nje elinesithoba leentshizane zemvula. Nantso mbukelo wami imeko phaya eMpumalanga eNgombela ngo-20 degrees naye ke mhlobam ukhatshwa zintshizane zemvula kwasekuseni ngomso kanti kusenjalo naphaya eSekhunda neziphaluka ngeshumi nje elinesihlanu leentshizane ezicwengileyo nje zemvula phaya emini ngomso. Yona ke imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngabashumi mabini abenesithathu kuzole kamandi nje mbukelo phaya ngorhatya ngomso kanti kube njalo naphaya eRustenburg ngo-20 degrees weentshizane zemvula emini ngangomso. Nantso ke mbukelo wami imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngeshumi nje nesithoba kuzole kamandi phaya ekuseni ngomso naphaya ngorhatya kwakhona kusekuhle ngokunjalo ke naphaya eUppington eNorthern Cape ngo-22 degrees. Masijokeni bethu imeko phaya eNtshona Koloni eKapa lodumo ngeshumi nje nesibhozo kucwanye kamnandi phaya ekuseni bevusa nje phaya ngelihle kakhulu kanti xa siqukumbela sivala imozulu ngeGeorge ngeshumi nje elinesithandathu lempolo yonke nje imini yangomso. Mna ndikuqhudeni ingozi mamvelase futhi ndikuthanda kangaka ayihleli imyoli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube kanti ngomso xa bethu baza kuphathela izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.